Үтүө күн эфиргэ аһаҕастык подсказ биэрии олоххо саамай куһаҕан оттон биллэн турар чугас дьонуҥ ыалдьара онтон өссө оҕоҥ доруобуйата хааччахтаах буоллаҕына соҕотоҕун көрөр-истэр төһөлөөх ыарахан буолуой? Студиябытыгар бу кыһалҕаны этинэн-хаанан билэ сылдьар ийэ Ольга Соловьева кэллэ. Ольга, үтүө күн. Үтүө күнүнэн. Дьэ оттон оҕон төрүөҕүттэн бу доруобуйата хааччахтаах оннуттан диагноһа туох диэн буоларый? Бастаан төрөөбүтүгэр ДЦП диэбиттэрэ, атоническая астеническая форма. Онтон кэлин уже ментальное нарушениелааҕын уже подтвердись гыннаҕа дии. Диагнозпыт өлбөх. Коррекционная школаҕа үөрэнэбит. Восьмого вида. Хайдах хаамар ыйым да? Хаамар аһаа. Хойутаан да буоллар хаампыппыт. Үс игин хааспытыгар. Онтон бу билиҥҥээҥи дылы үчүгэйдик хаҥарбаппыт, но тыкыһан аһатыыбыт, реабилитацияларынан сылдьабыт, курортно-санаторнай лечениеларынан сылдьабыт. Почти полноценный олоҕунан олоробут да диэххэ сөбө буолуо. Күн аайы оскуолаҕа баран үөрэнэбит, пятидневкаҕа. 12-ни 5-15 сааһыттан тете олох хойуккааҥҥа дылы хайыр кэтэһэр. Дьиҥэр биэскэ, биэс төрдоҥҥо иҥин дылы үөрэнэр аны мин били үлэлээн бүтэрбин кэтэһэн алтаҕа дылы олорор. Ордук көрөрдөҕүнэ ордук ыарахан буолуо или? Көрөрдөҕүнэттэн Бастаан бэйэҥ көрөн олорбутун олордоҕун. Психологически ыарахан буолуо дии саныыбын. Били көрөр өттүтүнэн кыра оҕону көрөр курдук буоллаҕа диэтти почти дии. Били хаҥа төрөөтүн иһин кытта онно кыра саастааҕар просто били развитиетыгар хаалан иһэр эрэ диэбит курдук. Онтон кэлин уустуктара наоборот били элбээтэр элбээн, билигин переходной возрастпыт, онтука вот биһиэхэ билигин ыарахан баайдык ааһан эрэр. Тоҕо манныкпыный иин диэн ханыыры буолла да? Оттон аха тулалыыр эйгэ кинини үчүгэйдик өйдөөбөтүттэн игин били кыыһырыан тымтыан сөп, кине баҕатынан буолбатаҕына холобур эмиэ кыыһырар, сөбүлээбэтэҕин биллэрэр игин диэбит курдук. Билигин 14 сааһа онон подростковай аҕаланнаҕа дии. Саҕаланан. Онтон бастаан ол күн сирин көрөр баран оҕо сааттарыгар иҥин сылдьыбыта дуу? Сылдьыбыта аха. Хатаска олоробут. Аны ол Хатаска специальный били семейная группа диэн баар этэ. Ол онно доруобуйаларынан хааччахтаах игин оҕолор игинтэн аҕыйах этибит. Гынан баран оннук анаан арыйбыттар этэ. Логопед игин баара, дьарыктанара. Баспытааталларбыт игин үчүгэй көрөллөр этэ. Ол били тоҕолору кытта ол курдук үчүгэй баайдык сылдьыбыта дьесаат бириэмэтигэр. Улаатайан кыратыттан үлэлиир былаан. Кыратыттан аһаатты үлэлиибин. Үс сааһыгар дылы олорбутум. Онтон уже үлэлии таҕыстаҕым дьэ бириэмэтик кэлин. Онуттан биир мөкү түгэн буолар аҕаҕыт баран хаалбыта. Аҕабыт баарынан бар, гынан баран биир үтүө күн быһаарыныы ылынан отто биһигиттэн барбыта. Уонна оннук же улахан били оҕом олоҕугар игинтэн кыттыһыы диэн суох. Иитии такайыы хүбэгин өттүтүнэн суох. Улаханнык кытта били хэбээстэспэппит даҕаны диэххэ сөп. Ол хас сааһыгар барбытай оҕо хас саа? Алта сыл буолла. Арахсыбыппыт. Ээ, обата аҕыс иһин улааппытын кэннэ да? Арыы улааппытын кэннит. Оттон биллэн турар өйөбүлэ оох маннык ыалдьар оҕолоох хаалар өйгөөн ааттан ыарахан буолуо дии. Дуу оннук Ыарахан. Ыарахаттардаах. Аха. Барта бэйэн анныгар хүгэр буоллаан. Төбүлэ эрдэ үллэстэ сылдьыбыт буоллаххына уже билигин үллэстибэккин барыта бэйэҥ анныгар туох баар дьиэһигэр буола турар кыһалҕаны барытын төбүлэ бэйэҥ эрэ быһаарар буоллаҕыҥ. Ол иһин уустуктардаах аһаа. Но бу биирдэ бэриллибит олоххо хайдах ханаага ылларан били хомойон хайаан хааллан тудьиаҕылар уккунуйбут да ол иһин хайыыбына позитивно көрө сатыыбын барытын оннуттан оскуолабыт олоҕор игин мероприятие бөҕөтө буолар ол онно кыттабыт общественнай олоҕунан иин олорор буоламмыт аралдьыйабыт онно таһанаабытын көтөҕө сатыыбыт Төрүтүн иин быһаарбатаҕа да хайдах кэргэниҥ тоҕо бу баран эрэбин баҕар ыалдьар оҕолооҕуттан иин ханаата түспүтэ хайаабыта Оттон биир күн уже быһаарыны ылбыт этэ мен барабын диэн уже атын семьяны оҥостобун диэн уже бардаҕа дьэ аны мин тон биир эрэ причина буолуо дии санаабаппын элбэх причина буолуо ону мин утарбатаҕым тон иһин бир санааҕаллардаҕым ол гынан баран ол ол хаҕана таптыыр убаастыыр эҥ киһигин били ыарахан хоостук олороҕун бу. Ол иһин били чэпчэкини эмиэ баҕараҕын, сырдыгы баҕараҕын. Онон чолханнык ол айдааны куйдааны оһоҕоттун. Оннуктарга аһыы буоллаҕа дьэ. Отто билигин көмөлөспөт иин диинде. Билигин улаханнык оһох алтыспаппыт да диэххэ сөп. Эн баҕаһанааҕынан дуу эбэтэр кини баҕаһанаатын? Ити хибээстэспэппит да. Иһин биир өттүн хом ханаалар мин да өттүбүттэн бааллара буолуо, аһаҕастык эттэххэ дии. Били мин киниттэн көмөлөһүө, оҕотун аттытыгар сылдьыа дии санаатаҕым дьэ. Ону чугаһата да сатыыр этим. Онтон кэлэн уже билигин оннук хайабаппын. Чугаһата да сатаабаппын онно уже хайа туох диэххэ сөбүй били оннук ханаалар хуохтар Насильно мил не будешь тем была, да? То билигин уже олох тосту атын киһи буоллаҕа дии ол иһин мин урукку олор сылдьыбыт кэргэммин киниэхэ билигин көрбөппүн ба ол иһин улаханнык кэбэстэһэ сатаабаппын баҕар кэлин бэйэтэ баҕаран оҕотун кытта алтыһан баҕардаҕына алтыһыаҕа Уох буоллаҕына оттон уохпу диэбиккит. Билигин дьиэ кэргэннээх да? Дьиэ кэргэннээх аа. Оттон холобур күн аайы режимин хайдах аҕаланар эһиэнэ? Холобур оҕоҥ кытта буоллаҕа дии. Режиммыт оскуолаттан хааланар. Сарсыарда тураҕыт? Сарсыарда туран оттон завтрактаан, бэринэн, тэринэн, таҥнан оҥостон автобуһунан барабыт куоракка. Туох эрэ эми иһэрэ буолуо да? Эм буоллаҕына то бу билигин ин эм иһэбит аһа. Респирадон иһэбит. Карадозаны бу аһаҥардыы биэрэн хаҕалаатым. Били өр баҕайы биэриэхпин баҕарбатах буоламмын олох миэхэ били ыарахан холостук бэриллэр ити тема. Инник подростковай кэмигэр оттон били саас күһүн иин иһэрдиэххэ наада диэн те психиатрбыт анаан каралаан иһээччэбит аҕа. Олата ол эм арый хайыр булаа ди. Арый өттө били гормональный тухтарын намтатар. Онна били уоскутар, успокаивайдыр. Арый болҕомтолоох буолар. Тобу күн-дьыл уларыйыытын хаҕана саас күһүн диэбиттэр өттүн. Оскуолаҕа бардыгыт, ырытта эн оскуолаҕа бэйэн илдьэн биэрэ булаан дии. Оскуолаҕа илдьэн биэрэбин. Уонна оҕом оскуолатыттан үлэм чугас. Онон то сүүрүкэннэн үлэбэр тахсабын. Уонна ол үлэлээн бүтэрбин кэтэһэн олорор буоллаҕа үөрэнэн бүтэн баран. Уонна ол оҕобун ылан бараммын дьиэбитигэр барабыт. Тиийэн баран ытта сынньанабыт. Чэйдээн, аһаан бараммыт сынньанабыт. Сынньанарбыт диэн отто ити хахалы сериаллар иһин көрөбүт. Ээ, кэпсэтэр дуу? Сэргээн, биһирээн. Оттон төһө кыалларынан кэпсэтэр аһаа. Дьону кытта наһаа алтыһыан, кэпсэтиэн игин наһаа баҕарар. Бэһиэлэйим баҕайы оҕо. Ээ. Ону хайдара атын оҕустук ылыналлар буолаа да? Ону ха өйдүөхтөрүн хөп үлэ эмоциональный им буоллаҕа дии. Аны оттон негативный то кулханнык аахайбат буолаат. Оттон маннык холобур хэрээккэ диэн курдук баалар бу реабилитация диэн. Аха, то реабилитационный центрдарга сылдьабыт. Хатаспытыгар сылдьабыт, урут сэргэлээххэ сылдьар этибит. Бу кэлин тэйиччи баҕайы диэммит ити местоположениета биһиэхэ сөп түбэспэт. Ол иһин ити дьиэбититтэн чугастыы диэн Хатаска реабилитацияланабыт үксүн. Уонна Минздрав нөҥүө туохха Калугаҕа иин баран кэлэбит сылга биирдэ индиэбит курдук. Карачига бара сылдьыппыт, условиятын сөбүлээбэккэбит олох аккаастаммыппыт. Уонна ити фонд социального страхования эми икки сылга биирдэ путевка биэрэр сынньанан кэлэргэ уонна эмтэнэн кэлэргэ. Ону эмиэ көтүппэккэ хайыы баран эмтэнэн кэлэбит. Онно алдьархайын диэн били онно-манна көтөрүн, айанныырын иин сөбүлүүр. Барарын кэлэрин сөбүлүүр. Наар оҕоҕунан оччоҕуна олор буоллаан дии. Мин тоҕуһуон барыһыан чуолкай оҕобун дэнэр олоробунуттан аһаа. Мин оҕом доруобай оҕолору кытта миэтин били дьүөгэлэрим оҕолору иин кытта алтыһар. Онон били чугас эйгэм сэргэхситэр, биирдэммит сэргэхситэр. Ол иһин оннук били үлэлиир игин буоламмын игин сэргэхсийэбин аһаа. Наһаа олох били маннык ол ыараханынан оргуйан олоробун диэн эмиэ санааммаппын холобур. Күннээҕи олоҕуҥ курдук буола хаалаа Аһаа, аһаа. Күннээҕи олоххо күн аайы маннык олоҕум үөрэнэн хаалбыт курдук буолааҕым Аһаа. Привычный дьыала курдук. Аһаа. Оҕон холобур оччоҕуна арыый алын хаастаах оҕолору кытары тапсара буолуо да? Арааһынай ити эмиэ дьикти дии. Ким эрэ ылынар, ким эрэ ылыммат. Ол гынан баран били наһаа кэпсэтиэниин баҕарар уопсайынан үксүлэрин кытта. Но киниэхэ да эрэ дьикти баҕайытык маннык билэр, чугаһыыр киһитин. Бу киһи миигин кытта кэпсэтии, хайыыгын диye билэ хэрэйэр курдук. Оттон бу маннык оҕолорго бу доступная среда диэн баар буолаа дии. Оннук условия бар дии ханыгын Төти түмсүүлэр иһин бааллар дии. Особый ребенок диэн иһин бааллар баһылаах. Онон биһиги били пригородка олорор буоламмыт, онон пока дьарыгырбаппыт. Бу оскуолабытын икки сылынан уже бүтэрэбит дии. Тохсус кылааһынан. Онно дальше оттон өлбөх оҕо хааллаҕына онус кылааска эмиэ хааларбыт буолуо. Онно те дальше ол кэнниттэн ити түмсүүлэргэ сылдьыахпын баҕарабын. Билигин физически били кыайан успейдаабаппыт, үлэлиибин игин. Ол иһин пока оннук түмсүүлэринэн сылдьыбаппыт. Но харысхал мероприятияларыгар игин сылдьабыт холобур ыҥырдахтарына. Оттон холобур кырыы харахтарынан иин көрөллөр дии санааччыгын дуу холобур? Ити буоллаҕына эмиэ кэминэн кэлэр баһылах. Урут оҕом кыра эрдэҕинэ оннук курдук санаа баар буолар этэ. Мин оҕобун атаҕастыахтара, мин оҕобун хайдах эрэ көрдүлэр игин дии саныахпын сөбө буолуо. Бу билигин оннук диэн наһаа улахан суох. Дьон быдан өйдүүр буолбут баһылаах дии саныыбын. Негативнай өттүтүнэн биир эмэ баар буолар холобур. Оннуттан оҕон бэйэтэ эмиэ бэйэтин курдук оҕолору кытта сылдьар буолар. Аха. Доҕоттордоох, атастардаах. Аха, доҕоттордоох. Биир табаарыстаах дьиэтигэр ыҥырына оонньуон сөп. Ийэтин кытта эмиэ чугастык доҕордоһобут. Онон ол биир эмит өрөбүллэргэ били ыҥыран чааһынай дьиэҕэ олоробут. Онно оонньотолуубут, кэпсэтэбит, алтыһабыт диэбит курдук. Чааһынай дьиэ оттон Тутан олорорго ыарахан диэччилэр хайдаҕый? Бу эһиэнэ барыта толору хааччыллаах. Отон чэпчэки буотах. Ну, бу билиҥҥи үйэҕэ оттон били барыта тарбаххар диэбит курдук дии. Телефон баар, телефонунан любой услуганы холобур хайыаххын сөп. Эбэтэр били табаарыстаргын иэн ыҥыраҥҥын көрдөһүөххүн сөп, бырааттаргын ыҥыран көрдөһүөххүн сөп холобур. Биирдэ эмит оннуктан ыксал бириэмэ буоллаҕына ол оннук буолар. Оҕоҥ тугун тириэргиирий, тугунан дьарыктанарый, туора баар сөбүлүүр дьарыктардаах буолуо, тугу сөбүлүүр кини? Кини үҥкүүлүүрүн наһаа сөбүлүүр. Ритмичнэй баҕайы. Ханнык хамсанар үҥкүүлэри? сөбүлүүр. Просто били маннык музыка холобур холбуулларбыт да оччоҕуна наһаа үөрэн туран били хайыыр. Үҥкүүлээбитинэн барар холобур. Үөрэн көтүн. Кыбыстар индин улаханнык билбэт. Уонна раскраскалыырын наһаа сөбүлүүр. Били өйүнэн били маннык һынньанар быһалаах холобур. Чаас иһин курдук спокойно олорон кырааскалыан сөп. Онуттан кини бэйэтэ туор баар эйгэлээҕэ буолуо дии. Инник оҕолор хайдах эрэ били сорох оҕолор айылҕаттан туох эрэ туспа ураты эмиэ айдырыылаах курдук буолаллар дии. Оттон Арый били пииннээҕэр олоҕу атыннык көрөллөр былаайы. Иннэ дии санааччын дуу? Атын оҕустар аһаа. Холобур, биир түгэнин аһа өйдөөн хаалбыппын. Били хас даҕаны сыл биһиги ый-ыйдаан Нерюнгрига ДЦП-центрга Суваакка сылдьар этибит. Ол онтон биһиги ынырык элбэх көмө ыллахпыт дии. Ол онно барыта биир баҕайы били дьиэлэр бааллар. Ону ол Суваакка занятиебытыгар ыксаанаҕа истэхпитинэ били мин сыыһа аһара ыксааммын халайан хаалаары гыннаҕым дии между домами. Ону ол оҕом этэр ытыыр нет диир. Онтон өйдөөн көрбүтүм били эрдэ хайаарыбын били халайаарыбын. Оказывается, кини туоҕа ориентировката күүстээх баай эбит. Мунуогин хуоҕа эбит. Ориентировката күүстээх уонна аахпат игинэ. Аны кини буоллаҕына интэриэһинэй баайдык маннык зрительно ааҕар. Зрительно. Интэриэһинэй баҕайы дьэ. Ону бэйэм даҕаны сөҕөбүн. Бу кэлин үксүн били нууччалыы тыллар тахсан эрэллэр киниттэн. Били өйдөөн истэр киһи истэр. Чугас дьоно өйдүүбүт. Урут булан хахалы кэпсэтэр эрдэхпинэ били сүрүн тыллар эбээ, эһээ игин диэбит курдук. Кэл, бар диэн били тыллары туттар этэ. Онтон бу билигин быдан ыарахан игин соҕус тыллары холобур нууччалыы тыллары иһин тахсан элбээн эрэллэр дии саныыбын. Нууччалыы үөрэтэр быдан табыгастаах эбит инник ментальный нарушениелаах оҕолорго. Ээ. Онуттан туу көрөр буола, интернетин көрөр буола. Онон били азбукалары, сыппаралары игин үөрэтэр тохтар бааллар. А арбуз игин диэбит курдук. Ону холбоон баран бэйэтэ били үтүктэр, подорожайдыыр. Үөрэнэрдэ. Үөрэнэн көрөр, бэйэтэ үөрэнэ сылдьар эбит. Улаата маннык үөрэниэхтээхпин диэн өйдүүр эбиппит. Өйдүүр. Оскуолаҕа үөрэнэ барабын. Бүгүн өрөбүлбэр ханнара куоракка ханньана киирэбин эбэтэр куоракка эбээлээҕигэр барарыгар игин били бырааһынньыктарга дьиэ кэргэн бырааһынньыктарыгар игин четко билэр настроениета игин били уже уларыйар холобур туох сыаллааҕа игин диэбит курдук. Билигин холобур олоххо олоххо араас буолар булаа дии. Ону эн холобур бэйэ бэйэ инникитин хайдах көрөҕүнүй? Бу бэйэн оҕоҥ инникитин, бэйэн инникигин. Ой, мин итини токкуйдаатахпына олох били хайыыбын. Наһаа элбэх токкуйга түһэн хаалыахпын сөп. Ол иһин били бэйэбин аһара күүскэ сиэмээрибин дуу, хайдах эбитэ дуу, билиҥҥиннэн олораатыыбын. Бу билигин баар, биһи баарбыт, уонна бу билигин биһиги тугу эрэ гыныахпытын сөп. Холобур, күн хаҕаланна, эн тугу эрэ үчүгэйи гыныахтааххын, холобур, туһалааҕы. Ону кынаһатыыгын, кынаҕын. Каждый күн биһини били туох курдук бу сражение курдук буоллаҕа дии. Охсуһуу. Аха. Охсуһуу. Били чэпчэкитик буолбатах. Чэпчэки баайдык баран хаалбаппыт, чэпчэки баайдык кэлэн хаалбаппыт. Били барыта ахайаан. Мэһэйдэрдээх баа. Мэһэйдэрдээх. Кини барыан баҕарыа уоҕун сөп, кыыһырыан сөп. Холобур, онно ыарахаттардаах. Ону били давай аһатыгын күн аайы. Били алҕаска үчүгэй баҕайы настроениялаах уһуктан били барытыгар чэпчэкитик хөбүлэннэҕинэ уже мин күнүм табылынна диэхпин сөп. Холобур, наһаа үөрүөхпүн сөп, үөрэн-көтөн үлэбэр кэлиэхпин сөп диэбит курдук дьэ. Били киһи киһиэхэ кыра да наада. Мин кыраттан дьоллонобун холобур. Киһи ыараханы билбит киһиэхэ кыра даҕаны туох буолар билэр, үтүө буолар билэр дии. Оннук. Оттон бэйэҥ олоххун иһин уларытар баҕа санаа баар дуу? Баар буотта иһин биир. Атын мин бу билиҥ олохпун олох куһаҕаннык олоробун мин дии санаабаппын. Хас биирдии киһи туохха эрэ ананан кэлэр диэҥҥэ мин холобур итэҕэйэбин. Ону мин сүрүн туоҕум отточе оҕобор көмөлөһөрүм дуу дии саныыбын. Бэйэм олохпун оҥостор билбэтим. Ол туһунан Тус олохпун иһин туһунан хаһан да токкуйдааччын охта. Биир дэмитэ токкуйдаан алааччым гынан баран Биле оҕобун сөбүлүү дуу диэн. Наһаа оннук боппуруостар наһаа элбэхтэр. Ону били бастакы опытым били наһаа үчүгэйэ суох буолан дуу, били уже итинниккэ чэпчэки баҕайытык, эрэллээх баайдык сөбүлэнэн били олоҕуҥастар эмиэ интэриэһинэй баай дии саныыбын. Билбэтим оттон олох көрдөрөн иһиэ. Киириэххин билигин баҕарбаккын диэ оннук. Бэлэмим, бэлэмим суох. Оннукка бэлэмим суох. Тугу оттон бу доруобуйаларын хааччыттаах оҕолор оттон оҕолордоох дьон баар буолахтара дии. Онно бэйэҥ опуккар олорон туох диэн сүбэлиэҥ этэй холобур? Сүбэлиэм оттон бастатан туран доруобуйаҕытын олох көрүнэ сылдьыҥ. Бастатан туран, эһиги бааргыт тухары оҕоҕут били көмүскэллээх, хаххалаах буолар буоллаҕа дии. Ол иһин били хаамай сүрүннэтэн биһиги били өр уонна качественно олоро сатыахпытын наада били оҕолорбут туһугар били наар аттыларыгар баар буолан өйөбүл буолар гына. Наһаа аһылайар бэйэни хордуур эмиэ табыллыбат. Мин урут эдэр сылдьаммын били дьону көрдөһөрбүттэн то билигин да баар оннук проблемам эт. Мен оҕобун көрүҥ диэммин били сотору-сотору дьоммун көрдөһөн кинилэр бириэмэлэрин барыырбыттан холобур хуобаһар кыыр да этим билигин даҕаны оннук баар. Но кэлин һин үөрэнэн эрэбин баһылаах диэххэ. Тоҕо диэтэр мин һынньаннахпына мин оҕом оҕобор даҕаны оҕо барда бэриллэр кини эмиһэргэхсийбит курдук буолар. Уонна ийэ инник доруобуйатыгар хааччахтаах оҕо наһаа били маннык баалла сылдьар ийэтиттэн. Ол иһин барыта ийэттэн тутулуктаах. Аһаа, наһаа элбэх тутулуктаах ийэттэн. Ийэбээн харыстаныан наада. Кыбыстыах уһун наада оннук били дьону көрдөһөрүн игин. Кэлэн кыратык көрө түһүҥ, мин бараммын сынньанан кэлиэм игин диир туох да кыбыстыыта суох. Ол найылааһын да, хэлээннээһин да буолбатах. Ол барыларыгар үчүгэй баҕарааһын дии саныыбын мин. Бу билиҥҥи өйбүнэн. Ото мин бу оҕом үөрэнэ сылдьар бириэмэтигэр холобур ити эппитим курдук сэргэхсийэбин, аралдьыйабын. Мин онон эйигин хайыырым буолуо. Туон ити дьүөгэлэрим миэхэ ынырык поддержка буолаллар. Оттон Ольгаҕа биһиги аһаҕастык кэпсээбиккэр кэлэн махтанабыт. Оттон уонна тустаах дьоҥҥо туһалаах буолуо диэн эрэнэбит. Оннуттан хорсун, хоодуот санааҕар сүгүрүйэбит. Онон эйиэхэ туох баар ситиһиини баар барыта тэҥҥэ буолуо диибит. Онтон күндү көрөөччүлэргэ этэбит. Аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.